Tapi masih aja gua dengar nama si Ojak disebut-sebut. Sabar ya, Bos. Percuma juga gua beli motor kalau kagak diterima. Di situ aja ya. Jangan, Bang. Kenapa? Ntar hilang. Lagian Budinya juga lagi rewel banget. Rewel? Gimana? Dia mintanya dianterin sama Bang Ojak terus. Makanya saya nggak enak ngerepotin Bang Ojak. Lu mau ke kondangan, Em? Iya, Rod. Mana? Kaji Mansur yang anggota DPR. Ulu-ulu, Babeh teh mau ke kondangan ke rumahnya Pak Jabat. Iya, ngapa lu? Kagak percaya? Percaya tuh, Beh. Ajak aja katuh, Beh. Lu mau ikut? Ya mau, atuh kalau diajak mah saya ikut. Ya udah. Lu kagak ngajak gue, Em? Rod, gue emang kagak ngajak. Si Odi aja mau ikut. Kalau begitu gue balik dah. Ji. Ulu-ulu, Beh. Saya pulang juga ya. Nanti kesini lagi. Ya udah. Bang Odin! Lu ngapain manggil gua? Tadi saya ngeliat Bang Udin ke tukang jahit. Mau jahit apa, Bang? Lu siapa yang suruh? Saya disuruh Nya, Bang, ikutin Abang. Nya. Iya, Bang. Sekarang lu pulang. Kalau ditanyanya kagak usah bilang apa-apa. Iya, Bang. Ji, tunggu. Ngapa lu? Olo-olo, Ji, jangan marah-marah kayak begitu atuh. Gua kagak terima, Di. Masa lu diajak gua kagak? Ya udah, nanti saya bilang sama Babe biar Pak Haji diajaknya. Kagak usah. Olo-olo, Ji, sebetulnya Pak Haji teh mau diajak apa enggak sih ah? Kagak usah. Babe. Halo, Be. Oh, Pak Haji Murad diajak juga. Iya, Be. Pak Haji, diajak katanya tuh. Gitu, kek. Kan gue enak. Nah, hikiu. Win, tunggu sebentar. Apaan sih? Tadi aku melihat Bang Ojak ke rumah Mbak Ratna. Buktinya apa? Ini kedua bola mataku ini buktinya. Maksudnya? Hah, tadi mungkin Bang Ojak lagi mendekati Mbak Rana lagi. Mimin nggak percaya. Ah, terserah kau lah. Kalau kau tak percaya. Kuncinya, Bos. Mengapa, Bos? Gua udah 2 kali ke rumah Ratna, tapi masih aja gua dengar nama si Ojak disebut-sebut. Sabar ya, Bos. Percuma juga gua beli motor kalau kagak diterima Ratna. Sabar ya, Bos. Batu saja bisa berlubang. Asalkan Bos mau bersabar. Lo Lo kalau ngomong jangan pakai pepatah. Gua bingung. Maksudnya, kalau bos ingin bersabar, suatu saat nanti pasti akan berhasil. Sama seperti air yang menetesi batu, lambat laun batu itu pasti akan bolong, bos. Semangat ya, bos. Hei Mbak Rana, Kau beli apa? habis beli makanan buat anak saya. Oh, si Budi lagi sakit. Iya Mbak, dari kemarin agak demam. Kalau masih sakit, kau bawalah ke rumah sakit. Udah, Nah, kalau masih tetap panas, kau periksa lagi aja. nanti aja ah kalau obatnya udah habis. Periksa saja lagi. Kau kan bisa minta tolong sama Bang Ojak. Mumpung Bang Ojak masih ada di sini, iya kan? Saya duluan ya Mbak, permisi. Ya. Kamu lagi cari sewaan mobil buat Babe ya? Iya, Udah dapat? udah. Babe mau jalan-jalan. Kagak, dia mau kondangan. Kemana? Kagak tahu. Bang, tadi katanya bisa cepet. Sekarang malah ngobrol di tengah jalan. Ya maaf mas. Udah jalan sana. Ya, berangkat. Aja. Ya. Sur, Babe di mana? Di dalam, Bang. Ngapain? Nggak tahu, Babe baru aja datang, terus masuk. Stop, stop, stop! Mas Pur! Ya Mbak, mau ngojek? Tidak. Kalau tidak ngapain manggil saya? Kau mau kemana? Ya saya mau kemana juga terserah saya Mbak. Nah, aku mau titip pesan, boleh tidak? Pesan buat siapa? Buat Bang Ojak. Anak Mbak Rana itu lagi sakit. Nah, antarkan dia ke rumah sakit ya. Emang ojek siapanya Ratna? Aku tak tahu siapanya dia. Ya Mbak Tiur harus tahu itu. Yang aku tahu, dia tadi tuh datang ke rumah Mbak Rana. Ya aku pikir dia sudah deket lagi sama Mbak Ratna. Wah, itu namanya Mbak Tiur cuman mengira-ngira saja itu. Permisi. Mana ini? Bang, abang deketin Mbak Ratna lagi. Lo baru juga nyampe, Min. Udah ngomongnya kagak-kagak. Serius bang, iya apa enggak? Lo percaya sama gua kagak? Abang ke rumah Mbak Ratna ya? Iya. Ngapain sih? Anaknya si Ratna sakit. Ya gua tengokin. Bang, abang mau nengokin bentar, apa kagak? Abang jadi omongan lagi sekarang. Beh, mobilnya sudah dapat, Beh. Bagus. Baguslah. Cocok buat ke tempat pejabat. Berapa? Harga sewanya 500 sampai 700 per hari, Be. Tapi kalau yang biasa 500. Nah, kalau yang cocok ke tempat pejabat itu 700, Be. Lu kagak salah, Li. Kan biasanya cuma 300 sampai 500. Itu harga tahun lalu, Be. Kalau sekarang udah naik. Lu udah bayar? Belum. Kapan mesti dibayar? Sekarang, Be. Kalau kagak, kita bisa disalip sama orang yang mau nyewa mobil. Ya udah, bentar ya. Jak, lu tadi habis dari rumahnya Mbak Ratna. Pertanyaan lo sama kayak Mimin. Lu jangan nyaman-nyamain gue sama dia dong. Telat banget sih lu ngasih tau ya. Udah deh, jangan pada berantem ah. Jadi gimana, Jak? Iya. Tadi gua ke rumahnya si Ratna. Gua nengokin anaknya yang sakit. Jak, lu jadi omongan orang. Ya gua udah tahu. Tahu dari mana lu? Lu telat nanyanya, si Mimin udah ngasih tahu. Jadi gue mesti bayar berapa? 700 be. Waalaikumsalam. Wah, iya gua kagak lupa. Ini gua baru mau siap-siap. Hah? Oh gitu. Lu mau nyuruh orang lu jemput gua? Ya udah, kalau gitu gua siap-siap ya. Siapa be? Haji Mansur. Li, gua kagak jadi nyewa mobilnya ya. Haji Mansur udah nyuruh orangnya buat jemput gua. Gini-gini, gua saudara tuanya dia. Iya.